State capital Kohima te consultative meeting October 15 te hua piche te Naga Peace Talks laga interlocutor RN Ravi aru working committee NNPGs khan Police Complex Chumukedima te kali log paise. Itu meeting hua to NSCN-IM pra Naga flag aru constitution include nakurile Government of India logote agreement nohobo koa piche te aru Government of India para bi namani kene thakia time te hoi ase. Ravi aru working committee NNPGs khan laga meeting te agreement laga draft details khan discuss kurise koi kene khobor paise. Sources khan pra koa to meeting te implementation plan for the agreement khan detail te discuss kurise koi kene khobor paise. Meeting to bishi fruitful, bhal thakise koi kene khobor paise aru working committee NNPGs para interlocutor ke Government of India aru delay nakuribo lage, itu final agreement punchibole koi kene koise. Meeting te RN Ravi para NNPGs khan ke khali solution nohoi kene solution laga piche te agreement kinika implement kuribo lage, itu khan bi bhabibo lage koi kene koise. Sources koa to duita party bi agree kurise ki draft road map banabole lage, implement kinika kuribole ase. Khobor laga hisab te tu working committee NNPGs khan green signal rukhi ase agreement to sign kuribole Government of India officially koa time te koi kene janai dise. Nagaland laga world famous festival Hornbill Festival itu sal Tourism Department pra koa to poila nishina nohoi kene virtually hi hobole ase koi kene khobor dise. Additional Secretary Tourism Martha Ritse koa to Hornbill Festival 2020 pandemic hua karone age sal khan nishina nohobo. Tai koa to July moina te state cabinet decide kurise ki festival to itu sal bi hobo. Ritse koa to standard operating procedures medical department aru home department pra dia strictly follow kuribo lage. Kile mane health to sob pra important ase koi kene tai koise. Festival kiman din cholibole ase itia to confirm hua nai koi kene tai janai dise. Department itia festival to kinika virtual format te kuribo aru domestic foreign tourist khan ke kinika participate kuribole dibo, itu khan workout kuri ase koi kene khobor dise. October 21 te Tourism Department pra alag alag departments khan ke festival laga preparation shuru kuribi koa to Naga Heritage Village Kisama te dangor festival poila nishina hobole nohoi koi kene clarify kuri dise. Hornbill Festival to every year December 1st te start kore, Nagaland laga Statehood Day logote eke din te. Dimapur laga Kachari Gaon area te kali ekta 17 year old chokri laga dead body paise. Itu chokri to Naga manu ase koi kene khobor paise. Victim laga dead body to Saint Clair Higher Secondary School premises te Kachari Gaon te paise. Dimapur police koa to mota ekjon ke dhurise koise itu laga connection te. Muri ja chokri to class 10 laga student ase, dusra school te puri thaka. Tai laga body te injury marks, matha, face khan te kunba bhari saman pra mari dia laga jokhom ase koi kene police pra koise. Commissioner of Police Dimapur ke contact kora to tai investigation shuru hoise koise aru itu manu kinika kuri kene murise itu tai khan follow kuri ase koise. Commissioner of Police koa to forensic results napa tok kinika murise, cause of death to ene kobole naparibo itia koise. Hoile bi injury marks laga hisab te tu tai ke bhari saman pra mari dia laga sign ase koi kene tai koise. Former state governor aru BJP senior leader Tathagata Roy inika organization ke terrorist outfit ase koi kene koise. "All Meghalaya Bengalis are Bangladeshis" likha banners khan Khasi Students Union pra alag alag jaga khan te uthaise koi kene khobor paise. Police itu banners khan namai dise aru inika kora to legal action lubo koi kene warning bi di dise. Kunuba banners to Citizenship Amendment Bill laga protest time te student body laga member mori ja laga bi thakise. Itu India aru Bangladesh border area te Ichamati koi kene ekta bosti te hua laga time laga ase koi kene koise. Inika situation to kunba manu khan itia laga governor, present governor Satyapal Malik ke Ichamati area te Bengali khan ke locals para harass kuri ase koa karne issue shuru hoi jaise koise. Former Governor Tathagata Roy tai laga tweet te inika koise ki Khasi Students Union ke ban kuribo lage HNLC nishina. tai khan anti-national terrorist organization ase. Tai khan Indian citizens jun jun Meghalaya te poila British time pra thaki ase, tai khan ke dukh di ase koi kena tai tweet kurisile. Ichamati area te February moina te anti-CAA protest hua time te non-tribal CAA support kora khan pra ekjon local ke murai disile. Mizoram aru Assam majote 4 din blockade pichete gari movement aru shuru hoise. Mizoram laga student body itia bhi Highway 39 blockade to intensify kuri ase koi kene khobor paise. MZP laga president B Vanlaltana reporters khan ke koa to blockade Vairengte Assam border laga usor te kurise. Kile mane Assam side pra bhi Lailapur area Cachar district te blockade October 16 pra kurise koi kene tai koise. Inika kora tu center ke Assam aru Mizoram laga border te issue thaka tu resolve kuri dibole karne kuri ase koi kene tai khan janai dise. Country singer Carrie Underwood CMT Music Awards te nijor laga record par kuri dise koi kene khobor paise. Itu tai laga 22nd award ase koise. Carrie Underwood CMT Award laga 21 aru 22 CMT Award bi jitise. Video of the Year aru Female Video of the Year bi tai hi jitise, tai laga gana Drinking Alone karne. Country singer Carrie Underwood tai laga fans khan sob ke bishi thanks janai dise, tai ke inika support dikha karne. CMT Award bi pandemic hua karne virtually hi luise koi kene khobor paise. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi, latest news aru stories pabole karne.